Florence, la ville orange et verte, est comme un immense musée, un musée à ciel ouvert. Les splendeurs des Médicis ont marqué la région toscane, haut lieu de la Renaissance italienne. Parmi ces marques éclatantes, on compte le palais Pitti et son annexe fameuse, le jardin Boboli. Le palais en pierre locale, la cour intérieure bien proportionnée et, derrière, l'amphithéâtre, conçu par le Tribolo, témoignent dès le XVIe siècle du triomphe d'un humanisme qui trouva dans l'art du jardin, allié à l'architecture, sa forme la plus épanouie. Au début du XVIIe siècle, le domaine fut agrandi en gagnant sur les collines proches. Il devint un parcours splendide, chargé d'exprimer la gloire des fastueux Médicis, en même temps qu'une philosophie nourrie de symboles féconds. La grande statue de l'abondance arbore ses fruits plantureux et surtout ses épis dorés et domine la perspective qui conduit à un grand plan d'eau. Là, perché sur un récif, Neptune, le dieu aquatique, lui, vêtu d'eau ruisselante. Son trident, creux, fonctionne comme une source toujours vive qui dispense l'élément vital. Au-delà du mythe gréco-romain, pour les hommes de la Renaissance, mécènes, ingénieurs, penseurs, fiers de maîtriser la mécanique hydraulique, ce type de fontaine exaltait aussi la science toute neuve et ses pouvoirs perçus comme sans limite.